Sidamchip amaman binno kasdi 아니 가자니 딱 물어 어쩌봐 ধর্মনিয়া কোনো পার্টির জবা বইয়া অব থিনি জবা সে সিন তিপ্রাসারনি জবা আংবো দङ জবাব নরবো ফারি আনি লগে ও জবাব সিন তিপ্রাসারনি বাগৈ lamso norong jotono no tinini video norong pulani thekate paitha gorate video naji tinini video keke sie bilno tei kok thaje thani sanai tabok onek tei jaga jaga songnoi tongo Tripura o Bangladesh ni wansorok onek tei habuine jaga nai tongo bekya aboroni kok tei sengkisa kok lamsalainai sie tamo aborok no bondorma kisa shortcut beke saikhanar nai sie kaisa agi Tripura sorok bangma borok te langma rithangjak wansorok sini Tripura o habuine jaga na nai tongo ke tabuk sorkani motabek tabuk romdi sorkani record o wansorok habai mani 40 lakh Tripura sa busuk Tripura sa 12 lakh ke wansorok busuk bangi thaka naji a 40 lakh ne betre se tebo tukotak mane tuktak romdi tebo khogi habai na habai tongo teli se manjagi tongo kebo Tripura sani mane future tamung nai tei borong bangma tei bangi thaka wansorok on bagi tam khaine tei polostan jagano beria latri hapka ama hai podre porte mamti ro songnugi tong makan abun sini Tripura sorok tabuk chup tongoi ingya tei jotono thanchake bazana nangote abun bagino video no pulamen bagi hambai